So. Und auf do. Jawohl. So. Ja, mir hammer schon e bissel. Ware mir do jetzt eigentlich schon, oder net? Doch, do ware mir schon, oder? Na, do ware mir noch net. Ich hab das schon vier aktualisiert. Ware mir do noch net mit dem Atlas. Interessant, oder? Hey, was do für eine Wiesn is. Ein Riesending. Do müsst mer unbedingt einmal hinter. Do müsst mer irgendwas, müsst mer do herstellen. Ich weiß noch net was. Vielleicht, oh. Das Liedl. Das do, das hört sich an wie bei God of War. So geil. Ich brauch unbedingt e PS4. Leit, ich brauch e PS4. Also, wie schaut's aus? Schenkt's mir einer? Net, oder? Schad. Das war schee. So. Dann schauen wir nochmal in den Atlas rein. Sind wir jetzt nämlich gleich daheim. Wenn wir da viere gängen, sind wir daheim. Ah, ich glaub, da haben wir herkommen, so auf das Ding da. So hätt ich das gemeint gehabt. Aber warum haben wir dann doch hängen geblieben? Kann mir das einer sagen? Gut, schau mal, was da für fetter Platz is. Wir haben da hinten in dem kleinen See gelandet. Wenn wir viel weiter drüben irgendwie daherkommen, das weiß ich noch. Wenn wir irgendwie von so da so hinten so umgekommen und so, oh geil, der Berg passt voll perfekt, kannst viel geil was einbauen. Oh, super. Schaut zwar jetzt geil aus, aber was bringt's mir? Gar nix. Gar nix bringt's mir. Ich glaub, ich tu irgendwann Autosapling außer, das regt mich so auf teilweise. Es is zwar praktisch, wenn du jetzt mal irgendwie einen fetten Wald pflanzen möchtest, aber sonst auch schon gar net. Das nervt einfach bloß nur. Dass du immer 100 Jahre warten musst auf alles. So, da haben wir wieder daheim. Und jetzt hauen wir uns endlich den scheiß Ding aus. Tät ich mal sagen. Endlich, oder? Brauchen wir nur zwei Diamanten. Zwei Diamanten. Zwei Diamanten. Papierche haben wir da drinnen, okay. Dann machen wir's uns mal, oder? Oh, so. Scheiße. Scheiße, ich hab's Bier nicht dort. So, da haben wir, da auf. Und jawohl, da haben wir ihn. Die Frage is jetzt bloß, wo tun wir hin? Das is jetzt die nächste Frage. Okay. Puh, ich glaub, somit stellen wir jetzt ganz auf in unseren Turm. Dass wir einen Sinn haben, dass wir da aufgehen. Weil nur bei der Armee eigentlich vorerst mal gar nicht. In unserem Turm. Ah. So. Das is ja nur die schöne Version, da wo du nichts brauchst dafür. Gut, so. Dann tät ich mal sagen, mit dem haben wir da mal Level 1 drauf. Effizienz is schon mal ganz gut. Level 1. Ah, Effizienz. Level 1. Rückstoß. Der wird einfach alles wieder mal verzaubern. Haltbarkeit 1, da schau her. Wieso hat die Schärfe jetzt? Die Logik überhaupt. Da mal die Bier runter. Dass wir die Bier noch verzaubern können. Ich möcht kein Level 2. Ich möcht Level 1. Effizienz. Dankeschön. Effizienz. Stärke braucht man eigentlich nicht, braucht man bloß für den Bogen. Aber die Frage is jetzt wieder was, gell? Stärke nochmal. Hammer schon mal Stärke 2. Und Schutz. Schutz, ja. Dann kenne mer mal unsere Rüstung noch verzaubern. Nochmal Schutz. Ah, ich möcht bloß Level 1. Schutz. Gut, dann hammer schon mal des verzaubert. Dann mache mer mal die Kopie da gleich noch, weil des is eh net schwer. Bam. Jetzt hammer der antike Atlas. So e Bücherregal hätt ich gern. Wie macht ma denn so e Bücherregal? Ich hab mal irgendwo, ich weiß so wie des, nein, jetzt is des wieder. So. Na, Bücher. Bücher. Wie macht ma denn des? Sechs Holz, drei Slabs. Hab ich alles dabei. Wobei, mei Slabs müsst ich auch noch haben. Dann brauch ich gar net lang rum da. Drei Slabs, die werden mer dann erscht haben. Sag ich ja. Die drei Slabs, die hab ich schon noch in der Tasche. So. Jawohl. Dann tun mer nämlich da mal des aus, halt das. Tun mer des da außer. Oh ja. Dann tun mer da mal die zweite Kopie rein. Und die Bicher. Bam, bam, bam. Kann ich da hier rein? Net, gell? Gut. Dann hammer da e bissel so. Des is mal voll geil. Des is ja wirklich genau da hin, wo du des hin tust, gell? Des is mal voll da. Des Bücherregal. Also, des is echt, BiblioCraft is echt übelst geil. Also, du kannst in des Ding 2, 4, 6, 8, 16 Bicher rein tun. Und du kannst sie einfach wirklich verwenden dann so. Voll geil. Puh, so, jetzt bin ich langsam müd. Obwohl ich eigentlich vorher erst aufgestanden bin. Mandeln da eine. Blattgarten. Brokkoli hammer noch net, gell? Schauen, was mer noch net haben. Des wird jetzt wieder Sucherei. So, Sellerie, Trauben. Kerzennuss. Des is noch Mais. Ich pflanz jetzt einfach mal aus, mir scheißegal. Pflanzen mer auch, des kenne mer dann mal, wenn mer mal wirklich Zeit haben für des. Des hammer noch mal auch noch net. Ich glaub, ganz oben hammer auch noch Platz. Da war doch noch Platz, aber Spinat, Schalotten hammer, glaub ich, doch schon. Oder? Was is des? Rüben, Rhabarber, Soja. Dann net. Ich frag mich mal, wo du schaust. Ja, da kenne mer gleich runner. Bam. Knoblauch, Sellerie. Ich denk, mir hammer des schon. Wo is denn des hingekommen? Des is die nächste Frage wieder. So, da war des. Nemme mer des mal da oben. Des kenne mer irgendwo da oben da. Dann des kenne mer auch irgendwo, was hammer da drüben nochmal? Genau. Dann Tropenholz. Erde, hammer da gehabt. Ich weiß nicht, warum mer diese Tür dabei haben. Hammer des net schon? Ja, wirklich net. Das war Sellerie, was ma haben. Aber das könne ma da rein, oder? Das gehört auch noch dazu. So, dann haben ma des mal weg. Des noch weg, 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 weg. Wart einmal. Okay. Gut. Da ist auch schon eins gewachsen, da ist schon was gewachsen. Warum wachst des noch ummert? Das ist meine Frage grad eher. Warum das noch ummert wachst und nicht nach unten. Schaut's da aus? Da wachst auch schon langsam dahin. Jawohl. Hey, wieso ist denn das so komisch? Ist ja wurscht. Hauptsach, es ist wurscht. So, dann ma das wieder auf wieder. Das da mal mit. Das da mal, das da mal, das da mal. Jawohl, also, dann tät ich mal sagen, schön, dass ihr da wart, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann nächstes Mal und dann werden wir uns eventuell schon aufmachen zur neuen Sommerresidenz plus unserer Kuhweiden, die wo wir da aufmachen. Puh, da werd ich mir ein bissel was überlegen müssen. Aber ist ja wurscht. Also, ich wünsch euch einen schönen Tag. Also, habe die Ehre, pfiat euch.